Thuto ya mahala ditsheng tsa thuto e phahameng ke enngwe ya ditharollo tse ileng tsa fihlellwa sebokeng sa mokga wa ANC se neng se tshwaretswe Polokwane ka 2007. Letlobo le letjha la baetapele ba baithuti le nketse tletlebo tsa lona Luthuli House, Union Buildings le dikhampaseng tse fapaneng naha ka bophara. Letsatsi pele ho seboka sa mokga wa ANC 2017, mopresidente wa ka nako eo Jacob Zuma o ne a bue ka mokgwa ona. We announced a plan for fee-free higher education for students from poor and working class background. Tekanyetsong ya ditjhelete ya pele ka mora hore mopresidente Ramaphosa a etelle mokgale naha pele thuto e phahameng ile ya lekanyetswa dibilione tsa diranta. The December 2017 announcement of fee-free higher education and training entails large new allocations over the medium term. An allocation of 57 billion rand for fee-free higher education and training. Lemo tse nne ka mora hore mopresidente wa mehleng Jacob Zuma a bolele ha thuto e phahameng e tla ba mahala, baithuti ba ntse ba lwanela hore sekoloto sa bona se hlakolwe, mme ebile ba lwanela hore ho hloka tjhelete e sebile le nna mabaka a etsang hore ba tebelwe. Mmuso o ka tlasa kgatello ya ho leka ho fumana tjhelete ha thuto ya mahala yona e ntse e le toro ho ba bangata.